Tere! Tere minu poolt! Väga tore on näha, et teid on siin nii palju, aga natuke kahju on, et see saal ei ole paksult rahvast täis niimoodi, nagu oli eelmine aasta. Nagu Alan ütles, mina olen Priit, olen teise aasta doktorant IT teaduskonnas. Kui Tiidust räägiti siin väga ägedaid asju, nagu langevarju hüppa ja mis iganes oli, siis ma niisugused ekstreemsed hoopised enda kohta kaheks välja tuua ei saa. Aga mis ma tahaksin öelda, et tänu IT-le on minu ja mu sõpruskonna elu kindlasti huvitavamaks läinud. Et näitan üks selline asi, ma ehitasin eelmisel aastal omale kuldvillaku mängu, mis on täiesti identne selle, kui te vaatate reede õhtul televiisorist. On mängijad, on pullid, on saatejuht, on küsimused. Et ma olen päris kindel, kui ma oleks õppinud IT-d siin ja ei oleks saanud neid teadmisi nii riistvara kui tarkvara maailmast, ma ei oskaks üks täiesti teha. Et see on minu arust üks väga, väga äge oskus, mida ma olen omandanud siin aastate jooksul. Aga tulles tagasi selle järgi, millest ma pean teile rääkima, ehk siis meie avatutuste päevad, meie teaduskond, siis kõigepealt ma alustan sellest, et miks IT, et mis on selles IT-s nead. Ja selleks ma otsisin välja ühed slaidid, mille on koostanud Infotehnoloogi Liit. Ehk siis nende visioon või nende täitmisplaan aastaks 2020, kuhu me IT jõudnud. Nimelt, IKT mõjutab kogu elukorraldust Eestis. Lisaks sellele, et IT-inimesed teevad ise IT-ed, nagu Tiit näitas seda lahedat mudelit siin, on IT igas valdkonnas. Ja üks olulisem nendest on näiteks see, et kodu majapidamised tarvivad 20% vähem elektriku aastal 2010 puhtalt tänu IT-lahendustele. Siis e-tervishoid esmane kontakt on läbi IT-vahendite. Ja e-õpivarast moodustab 20% IT-s olev vara, nii-öelda õppejõud, teeb slaidid, kõik on internetis, ei ole enam sellest paberimäärimist, eksamid, arvestused tehakse läbi interneti, mitte et te lähete nüüd klassi, istute 8 tunniks maha ja panete niimoodi, et käsi valutab pärast sellest pastakaga kirjutamisest. Eesti on usaldusväärselt info ühiskonna teenuste kasutamise maailmas esikohal. See on meie visioon aastaks 2020. Et siia alla siis võiks käia see, et igapäevased äri ja riigiga suhtlused toimuvad läbi interneti. Et see on ka tänapäeval nii, aga seda tahetakse kindlasti kasvatada. Ja kuna Eesti on see e-riik, siis see on see, mida tahetakse veel rohkem populariseerida, et meid e-riigina tunnustatakse üle maailma. Paar asja veel siin all on siis see, et Eesti IKT kompetentsiga spetsialistide arvu kahekordistamine. Et kuidas iganes teie nendest numbritest suhtud, mina suhtun natuke skeptiliselt küll, et iga aasta tuleb 500 magistriraadiga tudengit ülikoolidest. Ma arvan, et täna on see number poole väiksem, kui ma julgelt pakun. Ja ma olen kirja vea teinud. Igal aastal asub tööle vähemalt 1500 välismest IKT spetsialisti, mis näitab seda, et meie enda turg ei ole võimeline tootma nii palju inimesi, kui meil vaja on. Me peame väljast sisse tooma, et IT ei kao, ta ei kao veel nii pea ja ta ainult kasvab ja kasvab. Et nagu Tiit ütles, need palgad on meil väga head, kui see turg kasvab, siis järelikult üha paremaks need palgad lähevad. Ja IT-lahenduste kasutuselõttu annab fookus valdkondades poole lisandväärtuse kasvust. See on jälle täiendamaks seda, mida Tiit ütles, et IT annab ettevõttele lisandväärtust tuuta. Kuidas ennast paremini turustada, kuidas oma skeeme paremini teha, kuidas oma prototüüpi kiiremini ellu viia. Kõik on puhtalt IT tagadana. Nüüd teete üst natukene. Kui ma nüüd kellegile väga igav tundun need numbrid sinna esile tuues, siis antke andeks, aga ma arvan, et need on numbrid, mis väärivad esile toomist. Nimelt on TTÜ 4% maailma juhtivate ülikoolide seas. Et seda esitlust tehes ma ei uskunud ise ka seda, aga vastavat artiklit lugedes ta nii välja tuli. Loomulikult on erinevaid pingeridu, erinevaid kategooriaid. Tehnika ülikool on ikkagi tehnika erialade ülikool. Me ei õpeta siin arstiteadust ja nimelt nende ülikoolide seas me oleme siis nii kõrgel kohal, nagu me oleme. Me oleme asutatud 1918, me oleme suhteliselt noor ülikool, nagu meie rektor alati suvatseb öelda.
Me õpetame neljas keeles ja meil on 16 rahvusvahelist õppekava. Järgnevalt on mõned numbrid välja toodud. Meil on 14 500 tudengit ja 1000 välistudengit. Nimelt me oleme kõige suurem ülikool Eestis välistudengite arvu poolest. Kuna Eestis on väike demograafiline kriis, nüüd annab vähemalt nagu ülikoolis praegu tunda, siis me turustume ennast ka väljapool. Ja sellest tulenevalt ka rahvusvahelised õppekavad, rahvusvahelised tudengid. Loomult ma soovitan teile oma õpingute jooksul minna välismaale, vaadata, mis toimub seal, aga siin olles te saate, teil on võimalus saada väga hea kogemus, kus teil poole gruppivennad on lihtsalt kusagilt välismalt tulnud. Võimalus praktiseerida oma ingliskeelt, kogeda maailmakultuure siin samas, selleks ei pea minema alati kaugemale. Meil on väga suur pagas vilistlasi, 65 000 on siin kirjutatud, arv kogu aeg kasvab loomulikult. 72 ehitist, hästi suur ülikooli linnak, 8 teaduskonda, 10 asutust ja 2000 töötajat, kaas arvatud siis mina. Ma arvan, need numbrid on ikkagi Eesti mastaabis väga suured. Nüüd infotehnoloogia teaduskond koosneb 8 instituudist ja keskusest. Meil on üle 2400 tudengi hetke seisuga, mis moodustab ülikooli kogu tudengite arvust ükse 20% ligikaudu. 4 bakalaureuse eriala, 9 magistriõppe eriala, 1 doktoriõppe eriala. Õppejõudised on meie teaduskonnas 150, kellest 10% on välismalt sisse toodud juba. Ja küsimus teile, mis te arvate, mis on keskmine vanus akadeemilisel personali liite teaduskonnas? Ei ole 32. Ja natuke rohkem ikka? Natuke veel rohkem. Vähem. 45 on õige. Kui võtta nüüd selline suhe, üks ülikooli lõpetanud inimene läheb tööle 25-aastaselt ja täna saab siin pensionile 65-aselt, siis on just see aritmeetiline keskmine see, mis on meie instituudi töötajate vanus siis. Õppimine IT-teaduskonnas. Meil on 3+2 õppekavad. 3 aastat bakalaureus, 2 aastat magister. Bakalaureuse õppe on see baas, mis tuleb siis selgelt läbida selleks, et te saaksite magistrisse minna edasi õppima. See on selline koosluslik osa sellest. Magister on etteruutavad, ma ütlen, väga huvitav. Meil on väga huvitavad erialasid ja üha huvitavamaks lähevad. Ja magistris on meil ka rahvusvahelise erialasid. Küll bakalaureus läbimata te magistrisse ei saa. Nüüd teaduskonna struktuur. 8 instituuti ja keskust on välja toodud siin. Mis ma nende nimedega tahan öelda, on see, et Tehnikaülikooli IT-teaduskond on hästi laiama staabiga. Ühest küljest on meil elektroonika ja telekommunikatsioon, mis on selline hästi riistvarapõhine. Siis riistvara ja tarkvara maailma vahepeale jäävad sellised instituudid nagu arvutiteadus, arvutitehnika ja näiteks ka biorobootika keskus. Ja informaatika instituut võiks olla siis see, mis on seal tarkvara pool. Ehk siis me oleme kuni kondensaatorist, kuni Java programmeerimisen, et mõnes teises ülikoolis on selline riistvara pool viidud mõnda teise teaduskonda, aga TTÜ-s on nad IT all. Ja ma arvan, et see tugevdab ka meie kompetentsi siin valdkonnas teha erinevaid koostööprojekte. Nüüd sisse astumine, see informatsioon on teil olemas ka kõik seal veebis. Lihtsalt paar punkti on siin välja toodud, kuna teil on kõigil kohustuslik matemaatika, eesti keele ja võõrkeele eksam, nagu ma olen aru saanud, siis teil enam väga valida ei ole midagi. Ja IT-teaduskonna sisse astumisel on teil vaja laia matemaatikat ja eesti keelt või võõrkeelt. Ehk siis vastava jagatisega te saate konkursi punktid ja kui keegi teist ei tee nüüd mingil põhjusel või on kuidagi varem juba oma eksamid ära teinud, siis te saate ülikoolis sooritada ka sisseastumiskatsetena need eksamid, kui te ei ole need kunagi varem teinud. Kuid parandada te saate ainult matemaatika riigi eksamid olemast. Ja mis on siis alates sellest aastast on reegel, et eksamid peavad olema sooritatud vähemalt 50 punktile. Nüüd paar numbrit meie statistika kohta aastal 2012,
et elektroonika telekommunikatsioon üks meie erialadest, selle kohta statistikat pole, küll on aga näha, et äri infotehnoloogia on kõige populaarsem ja konkurss sinna on ka kõige suurem olnud. Et kui te hakkate nüüd valima oma eriala ja te oskate arvutada neid punkte juba kokku, siis te võite vaadata, et kas teil on lootust näiteks oma madalama punktiga üldse sisse saada, näiteks eelmise aasta tulemuste põhjal. Et kuna te saate teha kaks avaldust kogu ülikooli peale, siis võibolla ei maksa seda ühte raisata eriala peale, kus teil nagu lootust väga sisse saada tegelikult ei ole. Nüüd meil on neli eriala bakalaureuses. Sellest õppeaastast läksid kokku elektroonika ja telekommunikatsioon ja teised erialad on meil siksed traditsioonilised siin juba 10 aastat. Nominaalaeg bakalaureuses on 3 aastat, mille jooksul te peate saama 180 EAP-d ehk Euroopa ainepunkti ja see on defineeritud niimoodi, et üks ainepunkt on siis 26 tundi tööd. Miks astud IT teaduskonda? Tuletan taaskord meelde selleks, et te saaks õppida need ägedaid magistrierialasid. Nüüd ma paari sõnaga teen siin ülevaate meie erialadest, mis on meil bakalaureuses. Elektroonika ja telekommunikatsioon hõlmab endas siis elektroonsed ehitsüsteemid, komponendid, nende elektrilised füüsikalised tööprinsiibid ja valmistamistehnoloogid. Ehk siis kondensaator, trükkplaat, kas keegi saab aru, millest ma räägin? Väga hea. Osel tagal, et kui mõned käed lased. Sellised asjad ja telekommunikatsioon, et telekommunikatsiooni ettevõtted on meil Eestis päris mitmeid ja me oleme telekommunikatsiooni on väga, väga hästi käima läinud, et ma nüüd ei tea, mitmes riik me oleme maailmas, kes ehitab oma 4G võrku üle riigi, aga ma arvan, et me oleme kindlasti teisi viie seas. Ja see on eriala, mis on siis puhtalt riistvara eriala. Nüüd sükka kahe maailma vahepealsem riistvara ja tarkvara, mille olen ka läbinud mina, on arvutsüsteemid. Et te õpite arvutsüsteeme projekteerima, võiks öelda, et see ei ole traditsioon, et ma panen arvuti kokku, vaid pigem on see, et ma teen mingi kassasüsteemi lahenduse, ma saan aru, kuidas ühendada mikrokontrollerit ja kirjutada mingisugust programmi arvutis ja oma vahel nad suhtlema panna, et võiks iseloomustada kuidagi selliselt. Nüüd informaatika on meie üks tarkvara erialadest. Informaatikast õpite mitte ainult programmeerima, vaid hästi programmeerima. Kui mina oskan ka lihtsalt programmeerida, kirjutada seda C-kood ja otsida kuskilt Java näiteid internetis, siis kui te lõpetate selle eriala, siis te ei pea seda kuskilt otsimist tegema, te teate ise seda ja te oskate, ma ei tea, leida mingit algoritmi efektiivsusi, teha lühemat koodi kui tavaline vend üldse. Ja viimane bakalaureuse eriala on meil äri infotehnoloogia. Seda võiks iseloomustada niimoodi, et see on midagi rohkemat kui ainult tarkvara, midagi rohkemat kui ainult programmeerimine. Et te õpite seal programmeerima ja samuti hästi programmeerima. Kui lisaks sellele on teil sükkene ärimaailma mudel seal kõrval, et kuidas ettevõttes mingisuguses oma teadmisi rakendada, niimoodi, et te olete äriprotsessidesse haaratud, mitte lihtsalt, et te olete programmeerijana sinna tööle võetud. Ja väike tiiser nii-öelda sellest, mis ootab teid pärast 3 aastat, on siis magistri erialad, mida ma ütlesin, on enamest 9, kuid nende arv muutub meil pidevalt siin. Ja enamus neist on juba ingliskeelsed. Arvutsüsteemid on jätkukursus bakalaureusele. E-riigi tehnoloogide teenused on sellel aastal esmakordselt avatud e-riigi tehnoloogia tutvustav eriala. Tegun ingliskeelse õppekavaga. Siis elektroonika ja kommunikatsioon on samuti jätkukursus, nagu ka informaatika, mis on siis bakalaureusest. Siis küberkaitse on meil õppekava, mis on olnud rahvusvaheline algusest peale, koostöös Tartu ülikooliga ja esmakordselt said alguse vist 2009. aastal, on äärmiselt populaarne ja äärmiselt aktuaalne, eriti Eestis. Tarkvaratehnika jaguneb 8 siin saardi reaalajasüsteemide ettevõtte tarkvaratehnika, on ingliskeelne programmeerimine ja telekommunikatsiooni äride infotehnoloogia on siis sama, mis tuleb siis bakalaureusest. Nüüd üks eriala, mida me siin kirja ei ole pannud, aga millest räägitakse kulisside taga juba väga, väga suuresti, on cyber forensics, ma arvan, on selle nimi, või küberfüüsikalised süsteemid eesti keeles.
et on plaan teha avada eriala, kus tudengid õpivad magistri eriala, kus tudengid õpivad füüsikalise maailma ja IT maailma vahelise seoseid looma. Ehk siis teil on mingi seiresüsteem, te peate loodusest saama mingisuguseid signaale, ma ei tea, nüüd kuidagi kätte saama, panema andmebaasi ja nendega midagi tegema. Et see on väga, väga reaalne ja aktuaalne teema tänapäeval. Aga tänan tähelepanu eest. That's it, the end, Windows crashes. Infinite amount of time for restart. Et kui teil on küsimusi, küsige. Ühesõnaga, ma rääksin teile meie neljast bakalaureuse erialast. Miks te peate tulema meie bakalaureusesse? Õige! Selleks, et magistrisse saada. Jaa, palun. Kuna ma ei ole ise Tartu Ülikoolis õppinud, ma ei ole seal kahjuks ka käinud ja ma ei tea, kes seal mida õpetab, siis ma pean selle vastusele võlgu jääma, aga ma toon siin kohe Tiidu näite, et Tehnika Ülikooli tudengeid on siin Skype'is 28% ja TÜ omasid 11%. Eks igaüks teeb oma ära sellest. Selles suhtes teadmiseks teile, et riik läheb sinna suunas, kus Tartu Ülikooli ja TTÜ ei ole võistlevad ülikoolid IT-alal, mis tähendab seda, et ei saa õppida sama asja mõlemas ülikoolis. Ise kui see nimi on sama, siis pea erialad on teise suunaga, et kui meil on siin ütleme programmeerimine, näiteks siis meie õpetame Javas programmeerima, nemad õpetavad mingis muus keeles. Et täpselt üks ühele sama asja ei ole, sest me oleme nii väike riik ja sellel ei ole mõtet sellel duplikatsiooni. Aga väga hea küsimus, äkki keegi teine oskab paremini vastata. Mis teil veel meelde ei? IT personaali keskmine vanus. Täpselt. See on sõike naljaga pooleks. Ja. Kas mingi aluspõhi peaks olema IT tõrkema? Kas ma ise peaksin tegema? No ma küsin su käest või küsiks vastupide, et selleks, et ma lähen arstiks õppima, kus ma pean olema konna lahanud. Ei pea tegelikult. Ei pea loomulikult olema. Et see tuleb sulle endale kasuks, sest et ülikool ei ole kutsekool. Me ei õpeta siin arvutit lahti võtma ja mingid asju tegema. Et me õpetame siin asjadest aru saama, projekteerima, et see nagu, peaks olema nagu tase kõrgem. Et meil on küll erinevaid organisatsioone, kus sa saad ise tegeleda enda nagu huviga rohkem, aga kus ei ole varem kokku puutunud, siis ülikoolis keegi eelda seda. Et sa tuled siia ja sead kõigest kõike. Et miks siis üldse ülikooli tulla, kui sa kõigest kõike tead? Okei. Miks sina valisid arvutisüsteemid? Miks ma valisin arvutisüsteemid? Ma lugesin seda eriala kirjeldust, mis oli seal vastuvõtu veebis, kus on just välja toodud, et üks eriala siuke jutt, teine eriala siuke jutt välja paistvad inimesed. Ja mina olin varem programmeerinud ja ma olin varem arvutitega tegelenud ja siis ma vaatasin, ahaha. Ja ma mõtlesin, et ma ei taha olla programmeerija ainult, et ma istun laua taga ja ma ei saa midagi ehitada, sest mulle meeldib ehitada. Ja ma mõtlesin, et ma ei taha ainult ehitada ka, et ma tahaks nagu aru saada, mis seal teises otsas on. Ja sellepärast ma valisin oma eriala, et nagu teada mõlemast maailmast natukene. Ja täna ma ütlen, et ma olen väga rahul sellega. Jah. Et selles suhtes, kui sa arvad, et sa saad suhelda tulevikus, siis ma ei ütleks, et see on sinu erialast kinni. See tuleb sinust endast välja alati. Et elu toob alati mingi erinevaid, ma ei tea, nüansse meile, kus me peame hakkama saama. Ja see, kas sa õpid siin bakalaureuses informaatikat või äri-IT-ed või arvutisüsteeme, siis see suhtlemine seal juures tuleb sinust, et suhelda saad siin mujalgi, et näiteks kui keegi põhine tähele, siis mul on selline pusa seljas, mis reklaamib ühte organisatsiooni, mis on IT-teaduskonna üliõpilasnõukogu. Ja
Meie oleme selleks siin, et teha tudengi elu huvitavamaks. Et ei peaks ainult 24-7 koolis käima, ainult eksamiteks õppida. Et me ühendamegi aktiivseid tudengeid ja me pakume neile võimalust ennast arendada. Suhtlemise teile esinemine, et tänu sellele, et ma siin organisatsioonis olen, olen ma siin täna teie ees ka. Ma ei ütleks, et ma 5 aastat tagasi oleksin nii vabalt võinud siin rääkida 50 inimesele, ma ei tea, mitte punastades või kokutades või mis iganes, koperdades siin lava peal. Et ma loodan, ma täna ei teinud ühtegi neist 3 asjast. Et kui sa oled nagu selline aktiivne suhtle, siis ma ütleks, et see on sinu eriala valikus kinni, et see tuleb sinust endast hiljem. Okei, okay, üks küsimus veel. Make it a good one. Yes, no. No, kas teie jaoks küsida ühe küsimuse? Teil on see võimalus, te saate ka pärast küsida, kui teil tekib tähe. Aga ma olen Bakalaureuse õppekavad on eestikeelsed täna kõik. Ja eraldi rühmad on venekeelsete jaoks. Et bakalaureuses ingliskeelseid õppekavasid ei ole, küll aga on vaikselt ettevalmistus selleks, sest magister läheb üha rohkem ja rohkem ingliskeelseks. Ja IT nagu üldse, nagu ütles ka Tiit, de facto on ingliskeel. Et kui teil on täna selline kartus, et pagan, et ma ei õppinud ülikooli või seal koolis ingliskeelt ja mis minust nüüd saab, siis ärge muretsege, et meil on siin väga palju tasuta kursusi, et oma ingliskeel viia bakalaureuse lõpuks sellele tasemele, et te saate hakkama endaga. Et see nagu ei ole see, mille pärast te peaks täna ütlema, et ei, ma ei õpi IT-d, sest ma ei oska ingliskeelt. Et see ei ole täna see. Et teil on aega rahulikult ülikoolis 3 aastat ennast ettevalmistada selleks. Et kas te olete siis emakeel, venekeel, emakeel, eestikeel, et sellel nagu ei vahet. Väga hea küsimus.